Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa ngayubagia pisan titiang Ayu Susanti prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane. Rahinane mangkin, Sukra Kliwon Wuku Bala, tanggal 27 Februari warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, tim panureksa Kesanga Festival warsane mangkin ngamargiang panureksan ogoh-ogoh karya seka truna-truni utawi STT saking 56 banjar ring Kecamatan Denpasar Selatan, tanggal 24 Februari. Panureksan inucap dados pahan sane kabuatang ring sajeroning edan Kesanga Festival sane kamargiang nyabran warsa nyanggra Nyepi. Saking panureksan ring kecamatan, pacang mawali katureksain ring tingkat kota, wenten 16 ogoh-ogoh kapilih saking samian kecamatan ring Kota Denpasar, tur mapilih antuk masolah ring Catur Muka Denpasar. Panureksan warsane mangkin mapatitis Jala Sidi Suwita, sajeroning ngentenin kramane antuk nguratiang palemahan pamekas para yowana, antuk nglimbakang pikayunannyane nglintangin makarya ogoh-ogoh. Silih tunggil panureksa Kesanga Festival Kota Denpasar, Anak Agung Gede Mahardika maosang, sistem panureksan kamargiang anutin sane sampun kacumpuin olih para yowana ring Kota Denpasar. Ida maosang, sane dados pahan utama inggih punika idioplastis sakadi ide, konsep sajeroning ngembasang karya. Para yowana mangda ngresepang cerita, sumber, miwah literatur sane dados dasar makarya ogoh-ogoh. Tios punika, sane kaselehin taler wenten psikoplastis kadi wentuk, anatomi, warni, rancang wangun, kreativitas, kantos bahan. Kesanga Fest niki kan mengangkat temanya air ya. Jala Sidi niki tentunya beberapa karya-karya yowana mangkin udah luar biasa sekali, menurut titiang udah bagus sekali. Cuman untuk lebih meyakinkan lagi tentang idioplastis, ide-ide yang berkaitan tentang air niki. Nah, karena beberapa hal dari yowana juga masih mencari beberapa konsep-konsep yang terbaik untuk Kesanga Festival niki. Tapi sejauh ini sudah berjalan dengan baik nih, sudah bagus sekali, sudah luar biasa sekali. Tentunya dari beberapa aplikasi pembuatan ogoh-ogoh yang sekarang ini, dari detail-detail juga luar biasa bagus. Dari beberapa karakter-karakter yang ditampilkan dari ogoh-ogoh juga lumayan bagus. Jadi kemajuan untuk yowana yang 2026 sekarang ini, yang rasa sudah peningkatannya sudah luar biasa. Anak Agung Gede Mahardika ngawewehin, tetujon Kesanga Festival antuk nglestariang kabudayaan ogoh-ogoh, pinaka tetamian seni miwah dresta ring Bali. Pungkuran, dane nyokong para yowana sayan kreatif nglimbakang karya, nglintangin makudang-kudang media sakadi limbah miwah bahan daur ulang, mangda sida kaolah dados karya ramah lingkungan. Tim panureksa mastikayang, panureksan puniki mamargi objektif, tur sampun anutin kriteria sane kacumpuin para yowanane. Hendra, Bali TV. Pamiarsa, kawentenan 50 ogoh-ogoh ring Kecamatan Denpasar Utara katureksain olih tim panureksa ring tanggal 26 Februari, ngawit semeng kantos galah wengi. Saking dasan ogoh-ogoh inucap pacang kapilih pat ogoh-ogoh antuk ngangganin Denpasar Utara. Ngawit galah semeng, panureksa Kesanga Festival sampun nureksain ogoh-ogoh sane pacang ngangganin Kecamatan Denpasar Utara. Silih tunggil sane katureksain inggih punika Esti Suralaga, Banjar Wangaya Kelod, Kecamatan Denpasar Utara, sane makarya ogoh-ogoh kakia perang. Raris tim panureksa ogoh-ogoh ngrauhin Banjar Pucak Sari, sane makarya ogoh-ogoh antuk patitis Bayu Rari, sane nyeritayang indik bayu sapu leger, anutin patitis sane kaunggahang ring Kesanga Festival indik toya. Ketua STT Yowana Sari Gita, Kadek Angga Putra Ugiana maosang, sajeroning makarya ogoh-ogoh puniki sampun kakawitin daweg petang bulan sane lintang. Nggih, untuk di tahun niki, tiang mengangkat tema Bayu Rari. Kebetulan di dalam cerita tiang nika, yang tiang ceritakan adalah Bayu Sapu Leger. Udah kénten niki terinspirasi dari kebetulan arsitek tiang, Mengikuti tema yang ada di tahun ini yang diadakan oleh Kesanga Fest. Nggih, untuk bahan-bahannya sendiri kita memakai bahan yang ramah lingkungan. Untuk pengerjaannya niki kebetulan tiang proses dari bulan November sampai Februari, kurang lebih nika 4 bulan. Biayanya sendiri, dananya dari apa ya? Dari donatur atau? Ini untuk dananya nika kita dari STT niki polih dari satu dana BKK, yang kedua dana sumbangan dari donatur warga sekitar, dan yang ketiga nika dari bazar. Angga Putra Ugiana ngawewehin, indik prabea sane katelasang sawatara 27 yuta, sane rauh saking dana BKK, donatur, miwah bazar. Ogoh-ogoh puniki taler nganggen lakaran ramah lingkungan. Agus Diatmika miwah Putu Edi, Bali TV. Indik panureksan ogoh-ogoh Kesanga Festival. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, thigh, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggen sampian busung matulang lindung wasane dengan pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun Datu Pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, tim panureksa Kesanga Festival warsa 2026 nureksain ogoh-ogoh karya seka truna-truni 52 banjar ring Kecamatan Denpasar Barat, tanggal 25 Februari lintang. Saking panureksan inucap, pacang mapilih 16 ogoh-ogoh sane pinih becik saking samian kecamatan ring Kota Denpasar antuk masolah ring Catur Muka, Denpasar, Bali. Tim panureksa ring rahina kaping tiga nureksain ogoh-ogoh ring Kecamatan Denpasar Barat. Selain saking tim liputan Bali TV, STT Swastika Banjar Pekambingan makarya ogoh-ogoh sane mapatitis Satya Pada Nawaruci, nyritayang payudan pantaraning Bima nglawan Sang Naga Nembur Nawa, sane dados cihna tetujon i manusa sajeroning nglintangin kauripan. Ogoh-ogoh puniki nelasang prabea sawatara 115 juta rupiah. Ring pamargin parikrama Kesanga Festival, para pemuda STT Swastika ngaptiang sida lolos 16 besar. Target, kita pasti optimis karena kita sudah bekerja secara maksimal. Persaingannya kalau lihat di Facebook, di medsos, kira-kira Denpasar seperti apa? Pasti sangat keras karena semua memaksimalkan gogohnya di tahun ini. Selanturnyane, Banjar Mertajaya Pemecutan, STT Yowana Jaya Winangun makarya ogoh-ogoh mamurda Belog Ajum, sane ngambarang kawentenan anatomi angga sarira, nyinahang sidi tunggil watek i manusa sane rauh mangkin katah kapanggih ring tengahing kramané, inggih punika Belog Ajum, sané setata marasa wikan, sakéwanten sayuyaktinané nénten uning napi, makarya ogoh-ogoh puniki kamargiang antuk gotong royong tur nelasang prabéa 25 yuta rupiah. Bagaimana cara saya mengkoordinir pemuda saya sehingga karya kami di Banjar Mertajaya dapat selesai dengan rampung? Tentunya saya membagi setiap harinya itu mengusahakan mengeluarkan pemuda 20 pemuda. Kan, karena kan dari gini, dari, apa namanya, surat edaran, kalau untuk pepaisan kita boleh memakai spon atau memakai bahan seperti fiber. Panureksan warsané mangkin mapatitis Jala Sidi Suwita antuk ngajiang toya anggén kasukertan, patitis inucap dados dasar utama para yowana sajeroning makarya ogoh-ogoh. Indik saingan, dané narkayang lomba warsané mangkin ketat pisan, mawinan nyabran warsa setata mainovasi tur nglimbak, napi malih lakarannyané dangan kapanggih. Panureksa taler mastikayang, pamargin panureksan mamargi objektif, tur 16 ogoh-ogoh sané lolos majanten, jakti-jakti sampun anutin prasarat sané sampun kacumpuin. Kalau untuk hal baru, banyak untuk karya-karya yang untuk saat ini sudah mulai ada peningkatan, mungkin referensinya dari mana mengambilnya, dan banyak sesuatu yang baru sudah mulai bermunculan. Seperti itu. Gimana, 16 terbaik yakin akan dihasilkan dari penilaian ini? Pasti, pasti akan ada 16 terbaik yang akan dimunculkan di Kesanga Fest. Winata, Bali TV. Indik dana hibah anggén désa adat miwah subak ring Buléléng. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut, Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngeten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengalihan itu pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, pinaka cihna kasumangkenan pemerintah daerah sajeroning nyokong utsaha nglestariang adat, budaya miwah nglantur ring sistem pertanian tradisional, Pemkab Buleleng marencana antuk nyiagayang dana hibah majeng desa adat tur maning subak ring Buleleng. Anutin pawaras saking Bupati Buleleng, Nyoman Sucitra maosang, pacang ngrincikang dana hibah inucap mangdane sida kawigunayang pinih becik sajeroning nyokong parikrama adat, dresta, saha ngukuhang kawentenan desa adat, tur ngemit sistem subak, pinaka tetamian budaya sane nyokong kauripan kramane. Asapunika taler, Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Buleleng, Nyoman Wisandika maosang, Ibadis adat miwah subak karencanayang ngranjing ring anggaran perubahan warsa 2026. Proposal kajuang nglintangin Sistem Informasi Pemerintahan Daerah, SIPD, ngawigunayang akun lembaga soang-soang désa adat wiadin subak. Pengajuan usulan antuk anggaran perubahan warsa 2026 ring Mei, ritatkala proses perubahan. Antuk punika, samian désa adat miwah subak mangdané digelis nyiagayang tur ngejangkepin administrasi mangda SIPD sida mamargi antar. Hibah inucap selanturnyané pacang kasiagayang majeng 169 désa adat miwah 528 lembaga subak, sané rauh saking 308 subak sawah miwah 220 subak abian. Yasri Yuli, Bali TV. Indik ngemit pasikian umat, orti punika jagi katur malih ajebos. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, pangrauh bulan suci Ramadan warsané mangkin kaanggén galah sajeroning ngrumaketang sakancan pasikian, toleransi saha numbuhang gegiras rasa manyama braya. Indiké inucap kawedarang Kapolda Bali, Irjen Polisi Daniel Aditya Jaya. Ring tengahing galah buka puasa sareng Polda Bali miwah mahasiswa Bali, Irjen Polisi Daniel Aditya Jaya maosang, yéning Pulo Bali kalokta pinaka wewidangan sané ngajiang pakilitan tur pasikian, antuk punika, panyarengan mahasiswa dahat kabuatang, pinaka jalaran ngemit pasikian, moderasi, tur stabilitas Kamtibmas. Ring galah inucap, dané taler nyarengang samian mahasiswa sajebag Bali, mangdané sida munggah dados agen perubahan sané kritis, madasar tata titi susila. Bali dikenal sebagai daerah yang menjunjung tinggi keberagaman dan harmoni. Oleh karena itu, peran mahasiswa dari pemuda sekalian sangat penting sebagai garda terdepan dalam menjaga persatuan, moderasi, dan stabilitas Kamtibmas. Pada kesempatan ini saya ingin mengajak kita semua, para mahasiswa dan yang ada di Bali, untuk menjadi agen perubahan yang positif dan kritis, namun tetap santun, aktif, namun tetap bertanggung jawab. Mari kita jaga Bali sebagai rumah bersama yang aman, damai, dan Lianan punika, tokoh umat Muslim Haji Abu Siri ngaptiang, ring bulan suci Ramadan, samian umat sida ngemit toleransi anggén dasar sajeroning ngwangun pasikian ring Indonesia. Di saat bulan Ramadan ini, saya berharap agar supaya kita sama-sama menjaga toleransi beragama, karena toleransi ini penting, itu adalah dasar modal kita dalam rangka untuk merajut, membangun kebersamaan di negeri tercinta kita ini, terutama di Provinsi Bali, ya, toleransi, ya, saling memahami, saling mengerti di antara kita, ini adalah sangat penting. Ekayana, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh Gatra Anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane, saha nglungsur mapamit. Om Santi, Santi, Santi Om.